Good, good. Number 19. Easy 2 points. Nice pass. Point guard. Point guard, that best shooter of sometimes. Uy, nice pass. Basta, basta. Suto, wala. Nakakuha ni Kabakang. Ano papagaya mo eh. Kabakang, to Gakit. Gakit to Jeric. Wala. Ibaw number. Takbo! Takbo Ray! Takbo Ray, takbo! Bagal. Ang bagal ng pasa. Number 77. Short, pasa kay Gakit, di na sa low. Nakakuha niya kaya? Di pa rin? Yeah, good. Shooter talaga yun ah. Seven. Bardinas. Top board, Ray, top board. 4-2. Lugi kayo, bilis bumaba nun eh. Hindi pala bumaba. Gakit, 21. Wala. Number 19, ay sila. Number 22. Number 22. To Troy, to Jeric. 4-3. Wala. Rebound. Number 19. Jeffrey. Pasa pala sa kalaban. Aray mo. Sure. Abakang. Iwan ah. Uy, lakas. Porto pa lang. Bardinas, wala pa rin. Rebound ni Jeffrey, taas na balon. Lakas ng tira. 77, to Kabakang. Kabakang, ginawa pa sa kabila. Jeric, easy 2 points. All 4. Number 19. Kapit yung Troy. Easy 2 points. Masober na kami sa mayamot eh. Gakit. Good. Number 19. To number 10. 4-3. Wala. Nakakuha Troy. Ganda na ng tira niya. No? Troy. Pakalaro niya. To Gakit. To Troy. Still. Jeffrey, behind the scene. Yung mga laban niya nakaraan. Sila Eli sana, hindi naglaro. Sila? Eli. Ayun. Yung kampi ni, ni naka-Rupon nung last season. Mataas na malong. Sino ba yan? Sila Gilson, sila Jello. Makampi ko din natin. Sila Padulo. Yung kulay orange na karaan. May ayun yung yung natalo tayo nung ano ka ba na? Ayun lang yun. Ayun na sila, talo pa tayo nung talo sa amin yun. Talo sa inyo, nakapaya sa lista ka pa lang. Tuto, wala pa rin. Amat ka ulo lumayan eh. Doon ako nagkaroon ng shooting eh. Kabakang. Alaban namin. Troy. Easy 2 points. Doon nagkaroon ng shooting yun eh. All 8. Tapos bigla akong hindi ata akong na-finger. Paulino, nanagasa. Pinapos, kanya pa rin. Bumamba. Kanya pa rin, binangga lahat. Ayun yung bola. Kabakang, naanak mo na. Hindi inabot. Good, running time. Sayang pawis. Change score tayo pag na-shoot ha. Number 19. Huli.
Oh. Siya, no, Paulino, marunong nakatawa. Change score, change score. Laki na nga ng binago ng laro. Galing mo siya. 10-9, 10-8. 0-8, dalawa lang. Nasa sila eh. Lamang depensa. Isa. Ang liliit tayo isa, may ano pa. Hawang sa akin. No. Ang liliit tayo isa, may pagkakapatalo sila. Balas. Bugbog nga sa ilalim, ako lang sa ilalim. Paulino, easy 2 points. All. 4-10. Jeric, driving the ball. Jeric, pull-up jumper. Easy 2 points. Bardinas, makakashoot na kaya sa pangapat na tira? Abangan, ang susunod na kabanata. Ayan na, pumasok na. All 12. Abakang. Gakit. Sapul. Supaul na Paul eh. Jeric. Gakit. The best shooter. Gakit, pakita mo. Pakita mo sino ka. Jeric. Tama ba yan? Troy. Pull-up jumper 3. Bumalik. Kanya pa rin. Nakakuha ni Bardinas to number 19. Hinabol ni Jeric. Hindi umabot. 14-12. Lamang na ang depensa. Jeric. Wala. Ibang Gakit. Wow. Alvin Thompson. All 14. Gakit. To Jeric. Easy 2 points. Lamang na sila, dalawa. Lamang na, depensa. Bardinas. To number 19. To Paulino. Wing. Gumangga. Inarang ni David. Santiago. 4-3. Wala. Bardinas. All 16. 3 minutes remaining. Palmutak tayo. Kabakang. Pull-up jumper. Nakakuha ni. Save ball. Black, rebound. Na-steal. Nakakuha pa rin. Paulino. Nanico. Easy 2 points. 18-16. Steal. Jeffrey. Steal din. Kabakang. Easy 2 points. Oh, lol. All 18. Bardinas. Easy 2 points. 20-18. Still, Bardinas. Paulino to number 19. Paulino. 1 minute 40 seconds. Forty to shoot. Rebound, Jeff. Foul. One minute 20 seconds. Dalawa lang. Lamang ang Ilan ba tayo opensa. sa bracket to? Wala, ano lang. Kanin lang lahat.
Ng team? Single round lang. Oo. Tapos, Single round. tapos, Dapat papasok. 1 minute 5 seconds. semis na. Nawa ni after 11. 1 minute remaining. 10 to shoot. Patay. Para tayo pwede matalo pa. Oo. Bakit? Maliban dun sa ano, sino yung makakalo. Isa lang, isa. 40 seconds. 10 to shoot. Isa lang ang lamang, ha? Travel. Sino pa ba isa dun na ano, medyo may line. Isa lang. 23-22. Maliban sa tinalo. Yung black sheep. 38 seconds. Lamang lang kayo ng isa. Black sheep, senior. Siya? Nakonsay. Kulay blue, sky blue. Lamang. Thirty-five seconds. 10 to shoot. Foul. Sayang yun, oh. Parang sumakay ka pa. Binuhat eh. Dalawang sila, dalawa. Kailangan nyo, Tris. 26 seconds. Paulino, foul. Ulo. Tatlo. Dalawa lang. 22 seconds. Number 19, panglamang. Short. Oh. Black sheep. Wala pa silang ng picture din. 16 seconds. Lamang kayo, dalawa. Line up. Eh po. 16 seconds. 14 to shoot. May 2 seconds differential pa. 10 to shoot. Wala pa ba silang laro? Naglaro sila ng Run, nice. 5, 4, 3, 2, 1. Run yan, 5 na eh. 5 lamang nila eh, kahit may pasok na. 3 seconds eh.